Ағбанда пастағы май ӱлӱкӱні алнынҷа улуғ субботник ирткен. Анда 20 аймах пірігіс, 600 артиинаң кізі араласхан. Олар иртеннең тырбос кӱрҷіктер тудына, тураларның ибіркі чирлерін арығлирға сыхханнар. Уголовнай тілліг паза наркотиктердең кӱресчең устаныстар тоғынҷылары 8 час иртеннең уғаа ӧткін хайынғаннар. Иреннер ағастар аразындағы хуруғ отты, пӱрлерні пір чирге тырбап хаптааннар. Улуғ нимес тее чир полза, чол хазында хаптар саны хозылып ла одырған. Ипчілер тізең ағастар тӧстерін хазартханнар, тура алнындағы чолаҷахтар хыриларын сырлааннар. Чайаачылар туразының тоғынҷылары пу чӧрімнең тастыхти турбааннарох, кибірлі постың істенчеткен чирін, тураның алны кистін арығлап салғаннар. Пістің учреждение уғаа истіг адалча, чайаачылар туразы тіп адалча. Анаң ары тураның тастын, істін арығлап салғабыс піс пӱӱн. Аның алнында арығлаабыс, пӱӱн ізең хоза арығлап салғабыс. Пос-позыбыс арығ тудынмазарбыс. Аны иптебезербіс, пістің ордабысха кем ит пирер аны. Кемге дее ізенерге киліспинче, сағынчабыс. Анаң ары позыбыс алынҷа иптегістіргілеп салчабыс. Чиңіс паркында ідӧк чон кӧп хайынған. Хумартхы тас алнында Илбек Чиңіс кӱніне тимненіс парған. Парктың Советская орамадағы сарин арығлап, Сибирьдегі чылығ пирҷең компанияның ноған дружиназы маң чоохтанған. Улуғлар олғаннарнаң хада хуруғ отты чыы тартып тӧккеннер. Парктың чирі кічіг ле нимес, анаң пасха чирдегі региондағы чон фронтына киліскен. Пу кӱн городтың аймах пулуңнарында тоғыс хайнаан.